Wih, gaga. Biru bola. Oh. Tolong. Itu bola. Biru bola. Lagi biru bola. Kasi lawan kontrol bola tu ada. Mundur, ambil mundur. Bola gawang. 69, 50 mundur. 69 mundur. Kali ini. Bola gawang, bola gawang, bola gawang. Turun. 10. Terus. Ya, jalan. Ah, kiper itu. Hah? Biru bola. Putih bola. Gol pertama bagi Siang Inti, Duks dengan Albinas Kuning, skor bola menjadi 2-1 untuk Tangkuban Racing. Bola, bola. Iya. Drop, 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 drop. Surut. Sumai. Biru bola. Terjadi pergantian pemain dari Blessing. Keluar Marcelo nomor punggung 86, masuk Immanuel nomor punggung 76. Oke, jalan. Awas, awas, awas. Terjadi pergantian pemain dari SMK Inti, keluar Firman nomor punggung 11, masuk Jimmy nomor punggung 8. Nanti Bapak kasih undangan di balakang. Masuk ke belakang. Iya, boleh. Dua, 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 dua. Iya, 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 iya. Batul, batul, jatuh, batul, batul. Ya. Ayo, Kep, ayo, Kep. Iya, iya. Ayo, kapten. Ayo, ayo, ayo. Cek, cek, cek. Weh, dia paling kanan, batul, batul, batul. Dia masih menang kali. Menang apa? Tidak, ya? Tidak, ya? Blok, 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 blok. Hah? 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 Kamu lagi, jangan, jangan lagi. Hah? Bola sih, jalan. Ayo, anam, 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 anam. Rapat, rapat. Ya. Turun. Jagoan dia. Ini lagi, Bang. Mau bikin rekaman, Bang. Terjadi pemain dari Sianisti, keluar Dux nomor punggung 10, masuk Agi nomor punggung 5. Au, ah. Tarung, Bang, ha? Jang talalu. Tali sepatu, Bang. Dia pung tali sepatu, Bang, ha? Ada, ada, ada. Nafsu, Bang, ha? Berapa dot kamu? Ide. Ya, selesai pertandingan babak kedua dengan skor akhir 2 sama. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak ketiga.